CIN CIN Se non sentissi la tua mano mi addormenterei pensando che una parte di me non esiste Dai sputa il rosso, vorrei un figlio Immagina sentirlo crescere e muoversi dentro di me Io voglio rimanere incinta Non è il casino Dammi il tuo seme Va bene io me ne vado Ma tu me lo devi dire guardandomi negli occhi Stefano, quando la necessità entra dalla porta la moralità esce da finestra Non lo voglio sapere, va via Non vitterei Apri questa cazzo di porta Avevamo un patto quando eravamo bambini Niente segreti And I'll stay where I stand And I'll stay where I stand And we're gonna do the Marte And we're gonna do the masto And make a life And I'll be noAdoo